Regierung. Merci, Här President, Dir Dammen an Dir Hären Deputéierten. Ech hu virdru misste schmunzelen. Jo, et gëtt een ëmmer mat senger Vergaangenheet konfrontéiert. Ech hu just geduecht, ech mengen de 24. Abrëll 2007 hat ech d'Chance, hei an deem héijen Haus fir d'éischt vereedegt ze ginn. Dat huet verschidde Virdeeler, wann ee praktesch 17 Joer an der Chamber sëtzt, iert een an d'Regierung kënnt. Et weess ee wéi e Parlament fonctionnéiert. Et weess een, datt e Respekt soll a muss hunn vis-à-vis vun dem éischte Pouvoir an datt een déi Froen, déi e gestallt kritt huet, och ze beäntwerten huet. Et huet awer den Nodeel, dass wann ee sech relativ oft an dësem Haus dann a verschiddene Qualitéiten expriméiert huet, dass dat natierlech ëmmer schrëftlech festgehalen ass. A mat deem muss ee sech dann och als Regierungsmember ausernanersetzen. An do ass, an ech stinn do derzou, heiansdo eng Contradictioun derbäi. Duerfir soen ech Iech, Dir Dammen an Dir Hären Deputéierten, alleguerte Merci, dass Dir Iech mat dem Inhalt vun engem komplexe Gesetzesprojet alleguerte beschäftegt hutt. Ech soen och duerfir dem Laurent Mosar Merci, well en eigentlech a sengen zéng Minutten dat hei exzellent resüméiert huet. Ech ginn och duerfir net méi op den Detail an, mee ech wëll mech konzentréiere fir op déi Froe respektiv Remarken, déi gemaach goufe vu verschidden Deputéierten, fir op déi eng Äntwert ze ginn. Jo, et ass méi Contrôle um Niveau vun der Gouvernance vun de Banken a Finanzdingschtleeschter. Dat gëtt jo hei, mengen ech, querbeet begréisst. Jo, et si méi Regeln, Här Mosar huet dat richteg gesot, fit and proper, dat heescht, dass d'Garantië vu Seriositéit vun den Acteuren, dass déi gi sinn. Jo, et sinn eenheetlech Regeln. Dat ass politesch an och ekonomesch wichteg fir eis Finanzplaz, dass et eenheetlech Regele ginn bei Fusiounen, Scissiounen a virun allem materiellen Operatiounen, well richteg wësst Der, dass mer de Moment, d'Zuel ass villäicht deemnächst steigend, 115 Banken zu Lëtzebuerg hunn, mee dass déi Banken, déi zu Lëtzebuerg eng Presenz hunn, dass déi aus net manner wéi 25 Länner kommen. Dat ass e wichtege Facteur och am Kontext vun dësem Gesetz. An dat, wat den Här Fayot gesot huet, jo, d'Resilienz vun de Banken, souguer déi Ëmwelt a Klimarisiken, déi se beinhalten, dat gëtt och richtegerweis hei mat traitéiert. An Dir hutt de Lien gemaach zwëschent engersäits d'Banken als Finanzementinstrument vun der Realwirtschaft, duerfir huet dat, do suivéieren ech Iech, eng duebel wichteg Bedeitung. Et huet och eng wichteg Bedeitung, dass mer d'Risike kucken am Zesummenhang mat Kryptoaktiva, dat heescht alles dat, wat digital Finanzwelt ass, an den Här Bauler ass jo och dodrobber agaang. Dee wichtegsten ekonomeschen a kompetitive Punkt vun dësem Gesetzesprojet ass awer ganz kloer dee vun der néideger physescher Präsenz vun enger Bank hei zu Lëtzebuerg, besonnesch déi, déi aus dem Net-EU-Staate kommen. Firwat? Wann haut eng Bank eng Dépendance zu Lëtzebuerg huet, ech soen dat, eng Succursale, da ka se querbeet, wa se eng Kéier den europäesche Passeport huet, ka se hir Aktivitéiten duerch déi 27 Memberstaate vun der Europäescher Unioun huelen. Dat gëtt Vu ville Finanzacteure gëtt dat natierlech opgeholl, well eng Succursale ass relativ, relativ ëmmer gesinn, net esou käschtenintensiv, wéi wann ech eng Filial muss grënnen an domat all déi juristesch, regularesch, mee och finanziell zousätzlech Oplage respektéieren, déi domadder verbonne sinn. Duerfir hu mer, an duerfir kann ech den Här Clement och berouegen, hu mer ganz genee gekuckt, dass mer dee Businessmodell, Businessmodell, also vläicht, dass mer, dass mer de Modell Banken Lëtzebuerg, dass mer dee weider kënnen ënnert deene Virgame féieren, déi mer och bis elo hunn. Well et sinn eng ganz Rei Banken aus Brasilien, vläicht kënnt déi eng oder déi aner nach no, aus Japan, aus den USA. aus der Schwäiz esouguer, dat heescht Net-EU-Staaten, déi zu Lëtzebuerg eng Succursale opmaachen an dann iwwer Lëtzebuerg all hir Aktivitéiten querbeet duerch d'Europäesch Unioun maachen. Firwat? Well et de sougenannte Prinzip vun der libre prestation de services an a fortiori gëtt et de Prinzip vun der libre prestation de services vun de Finanzdingschtleeschtungen geet. Dat ass u sech Dat Wuert ass vläicht bësse pejorativ, de Geschäftsmodell vun der Finanzplaz Lëtzebuerg, wann een et op d'Banke bezitt. Mir hunn also séchergestallt, dass trotz deenen zousätzlechen Ufuerderunge vun der CRD 6, déi wéi gesot ofgeleet si vu Basel 3, dass mer dat zu Lëtzebuerg ëmsetzen, ouni dass mer dee Geschäftsmodell do pragmatesch giffen a Gefor sëtzen. Da koum déi Fro, ech huele se e bëssen duercherneen, vum David Wagner, d'USA, déi dereguléieren, wat maache mir hei an Europa? Et ass ganz kloer, dass an Europa mir eng aner Approche hunn. Mir hätte gären e Regelwierk, mir hätte gären e juristesche Kader, deen engersäits Rechtssécherheet gëtt, mee déi déi néideg Flexibilitéit gëtt, fir déi Aktivitéiten an engem geuerdnete Rechtskader kënnen an der Europäescher Unioun maachen. Sollt hei eng Iwwerregulierung sinn, dat war eng aner Fro, déi opkomme wier, wéi geschitt dat mat den Omnibusgesetzer? Et ass e Wëlle vun den europäeschen Ecofin-Rot, dat heescht vun den europäesche Finanzminister, fir d'Kommissioun dermadder ze beoptragen, dass ee bei bestehende Regulatorien kuckt, an dat hei ass eng vun deenen, ob net iwwerreglementéiert ass, ouni awer de Rechtskader domat selwer a Fro ze stellen. Da war d'Fro, Wat fir eng Impakt huet dat op den Effectif zum Beispill bei der CSSF? Dat ass eng Fro, wou mer d'CSSF och gefrot hunn, kuerzfristeg a mëttelfristeg. Fir d'Ëmsetze vun dëser CRD VI-Direktiv ass, huet dat keen Impakt op méi Personal bei der CSSF. Firwat? Mee well eng ganz Rei vu Grondregelen elo schonns vun der CSSF ëmgesat ginn, dat heescht am Virfeld schonn vun där eigentlecher Gesetzgebung. Wat sech awer an der Zukunft do ofstellt, wann déi Regulatorien hei adaptéiert ginn oder géifen ausgebaut ginn, do kann ech kee Versprieche maachen, dass dat keen Impakt op den Effectif vun der CSSF sollt hunn. Dann ass gefrot gi vun dem CAA, dat heescht, wat ass et um Niveau vun den Assurancen? Do spillt Solvency ii, Här Weidig, Dir kennt dat am Detail vill besser wéi ech, dee gëtt ëmgesat. Si sinn amgaange mat den Aarbechte fir Solvency ii ëmzesëtzen. Dat muss mer maache virun dem 29. Januar 2027. Dann. Jo, an da kommen ech nach op déi Fro, déi opgeworf ginn ass, ënnert anerem a virun allem vun der Madamm Tanson. Ech war, ech hat eng Verpflichtung e Freideg de Mëtteg, duerfir war ech net an der Sitzung. Ech war zu Esch. Ech war zu Esch. Ech war op der Entrée. Sou, wann ech gelift. Ech war gären zu Esch. Ech war gären am Minett. Voilà, a mir kommen elo zum Sujet zréck. Ech si gäre Süddeputéierten. An duerfir konnt ech do net op Är Fro äntwerten. D'Madame Tanson erwähnt awer e richtege Problem, deen ee muss, deen och eng politesch Äntwert wëll, firwat dass dat dragesat gouf. D'Direktiv gesäit vir, dass bannent 60 Schaffdeeg muss eng Positioun geholl ginn zu enger Intragrupp-Fusioun vun engem Bankegrupp. Dat ass also den Délai. D'Fro ass, wann eng Observatioun dozou wëll oder soll gemaach ginn. Dat betrëfft souwuel d'CSSF wéi och a verschiddene Fäll d'Europäesch Zentralbank. Dat, wat hei zousätzlech dragesat gouf, dat ass en Délai vun 20 Schaffdeeg, also an der Regel, loosse mer soen, e Mount, wou d'CSSF respektiv d'Europäesch Zentralbank deem Opérateur, deen déi Intragrupp-Operatioun mécht, Fusioun oder wat och ëmmer, ob do d'CSSF respektiv d'EZB wëllt dat analyséieren oder net. Firwat? Fir deem Opérateur eigentlech Rechtssécherheet ze ginn. Dat ass de Sënn an Zweck dovun. Dat heescht, se kréien en Accusé de réception a bannent 20 Deeg kritt den Opérateur gesot, de Bankegrupp, ob dat am Detail gekuckt an evaluéiert gëtt oder net. Lo frot Der, Wat ass d'Konsequenz? D'Konsequenz ass, rechtlech gesinn ass dat en Délai, muss ee kucken um Niveau vum Droit administratif, et ass keen Délai de rigueur. well keng Konsequenz domadder verbonnen ass. Dat heescht, et ass en Délai d'ordre. Dat heescht, de Régulateur, an dësem Fall d'CSSF, ass dem Verständnis no, esou wéi et geschriwwen ass vun den Auteuren, ass deen, dass sollt hei am Sënn vun enger Rechtssécherheet eng Äntwert vum Régulateur, an dësem Fall d'CSSF, kommen, fir den Opérateur, déi déi Operatioun wëllt maachen, fir deen an engem geuerdneten Zäitraum doriwwer opmierksam ze maachen, ob dat am Detail gekuckt gëtt oder net. Dat ass dat, wat wëll. Also keen Délai de rigueur, mee en Délai d'ordre. Dat ass dat, wat geduecht ass.